Assalamu alaikum, NPP group KMC. Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba. Assalamu alaikum, Bai Sankare Fans Club. Ali baadimmaa le mu Ousainou Bai Sankare. Bii n naata le tubabu karoo tili 26, tubabu karoo tili 26, May 2023. Bii mu jumaliŋo le ti, n si a fo ko juma mubaraka. Yoo, n naata moo doo le jaabi jaŋ. I'm very sad. A keta m bulu balafaa ti, a keta m bulu jaakaloo ti, a keta m bulu hakkilintayaa ti. Kaatu mennu ye i faŋ kumandi intellectualolu la, mennu ye i faŋ kumandi diplomatiqueolu la, ntelu jikita ɲinnu le la jaŋ ka a fo ko ɲinnu ne mu Gambia la karannaalu ti, ɲinnu ne mu Gambia la diplomatiqueolu ti, ɲinnu le ye la master degree soto. Bari ate la master degree, ŋa a miira ɲiŋ waati kono a filita a ma le. Meŋ keta honorable, n te a fo la hani honorable faŋo. Alhaji Sanyang meŋ be siiriŋ Spain, i ka daameŋ kumandi Mataro. Mister Sanyang, ali kana Gambia diŋolu betray. Mister Sanyang, i la londoo warata, i bota Faraba Bantaŋ ne. Mister Sanyang, 2001 jaŋ, ŋa a miira, batu Gambia diŋolu, ali ye Alhaji Sanyang lamoyi, ali kana a lamoyi niŋ jusolaa ye. Meŋ fo nte Ousainou Bai Sankare ma, a ko, a maŋ a fo ko ŋa moo le faa Gambia de. A maŋ a fo ŋa musoo le rape Gambia de. A maŋ a fo ŋa bitikoo le attack Gambia de. A maŋ a fo ŋa coup d'État ke Gambia de. A ko muŋ ne ye a tinna ntelu ŋa Fabakary, nte ŋa Fabakary Tombong Jatta neni? A ko ate be a la lawyer ɲininkaa la wo la le, a ko a be nte samba la court le. Ali faŋo ye a lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana a lamoyi niŋ jusoo la. Kaatu Alhaji Sanyang jaŋ, kabiriŋ 1979, a be Spain jaŋ. Kabiriŋ wo 1979 Spain jaŋ, a ye muŋ kata kuwo ke Gambia kono jaŋ, fo niŋ a maŋ tara ka APRC balundi, wo tumoo jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu la bankoo kaŋ, moo bee ye a loŋ ne, duniyaa bee ye a loŋ ne, hani i ka diyaamu daameŋ to, i be Spain la ɲiŋ dulaa meŋ bee loŋ, wolu bee ye a loŋ ne ko Gambia diŋolu tambita jihaadoo la jaŋ. Bari n te diyaamu la domandiŋ, ali ye Alhaji Sanyang faŋo la diyaamoo lamoyi, ali kana a lamoyi niŋ hakkiloo la. Kunundiŋo meŋ ŋa kiloo la Serekunda marché kono, mankaŋo te wulindi, ali ye Alhaji Sanyang lamoyi. APRC EU branch. Nte le mu Alhaji Sanyang nooma, APRC EU branch la spokesperson. APRC EU branch, ntolu ŋa ɲiŋ ne taa, n be safeeroo ke la. N be a kii la n na National Executive Committee yaa. Alhaji Fabakary Tombong na ɲaatonkayaa kono, meŋ keta n na party la leader ti, aniŋ a keta Speaker of the House ti. Ka a yitandi a la ko, ɲiŋ Bai Sankare baanendiri kuwo miŋ be diyaamu kaŋ teŋ, ntolu na ŋaniyoo mu miŋ ti, ŋa kuwo miŋ fo jee, ŋa kuwo miŋ kacaa jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, na National Executive ye Bai Sankare ye a samba luwaa ɲaatiliŋo la. Haa, n kana a kuwo tu jee. A maŋ ke ko sabari, sabaribaliyaa. I ye a loŋ kuwo doo bi jee hani sariyaŋo fanaŋ, a ka moo buutee wo la le. Wo le ye a tinna sariyaŋo ye moo buutee ɲaa jamaa samba naŋ. Bulu le be kuntu la, seŋ ne be kuntu la, fo i be i maarii kuru la buŋ na le baŋ. You know, sariyaŋo ye kuwo doolu samba. Okay, thank you very much, Mister Sanyang. I faŋo ye i faŋ jaabi, i ye i faŋ fo, i ye i faŋ jaabi. Niŋ n taata sariyaŋo la karoo to, Mister Sanyang, Alhaji Sanyang, niŋ n taata sariyaŋo la karoo to, Fabakary Tombong Jatta, a maŋ ɲaŋ na survive la Gambia. Niŋ n taata sariyaŋo la karoo to, Rambo Jatta, wo maŋ ɲaŋ na survive la Gambia. Niŋ n taata sariyaŋo la kama, what does you mean TRRC? N na TRRC la meŋ ŋa a loŋ ko 2000, n na karamunta dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye kidoo taa ka i buŋ, jomaŋ ɲelu le be parliament kono waatoo, Mister Sanyang? Mister Sanyang, Alhaji Ceesay, Mustapha Jobe, meŋ ŋa a loŋ ko i bota naŋ America, i naata liifoo la Gambia, jomaŋ ɲelu le ye i faa? Mister Sanyang, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa? Mister Sanyang, n na Gambia la prisoner meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ ke wo ti faŋo janniŋ wo to. Journalistoo meŋ be jaŋ, meŋ ŋa a loŋ ko journalistoo i ka a fo a ye Musa Saidykhan, right now a be siiriŋ America la bankoo kono, daameŋ i ka meŋ kumandi Michigan. Mister Sanyang, jomaŋ le ye muroo taa ka a daa fara? A maŋ kuu ke de. Wolu le a ka report meŋ bukandi, press release meŋ a ka meŋ bondi. Mister Sanyang, i la londoo warata ɲiŋ na. Mister Sanyang, londoo meŋ be i la. Mister Sanyang, i la taamoo warata ɲiŋ na le kante fo yamay. Mister Sanyang, jaŋ maŋ ke Latrikunda la police station ti. Jaŋ maŋ ke Tallinding na police station ti. Jaŋ ɲinnu polisoolu maŋ tara dapasi ɲinoo la jaŋ. Espagne polisoolu aniŋ Espagne la magistratoolu, wolu maŋ tara dépense ɲinoo la. Wolu ye i la londoo soto le, janniŋ itolu la londoo maŋ ke makatabayi londoo ti. I la londoo maŋ ke dugalante londoo ti. Mister Sanyang, kuu jamaa le paasita Gambia kono jaŋ. Mister Sanyang, ite maŋ miira ko, n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo ka fili, komi baa ka fili ɲaameŋ to. Moo ka fili, komi sayikuloo ka fili ɲaameŋ to. Hani kabiriŋ Gambia diŋolu balafaata ali ye, i ye ali bula, i ye ali dookuwo ke système kono. Mister Sanyang, a keta m bulu maloo ti. Nte ŋa a miira moo doolu ɲanta ɲiŋ fo la, komi ntolu moo siifaalu karambaaloolu. Bari ite la karaŋo meŋ na, alihaaroo meŋ kono, sanji 42, i be Spain jaŋ. Hani kabi, ite maŋ londoo soto, meŋ mu human right la londoo ti. Ntelu la jaŋ, n na prisoner department moo kononto, ke naa ke bee faa tak. Ntelu le wulita jaŋ Spain jaŋ ŋa demonstration ke. Wo tumoo niŋ ntolu ŋa demonstration, i nene maŋ taa Spain la Amnesty ka investigate. Mister Sanyang, m maluta baake le. Nte ŋa a miira, londoo meŋ be i la, ite ɲanta kuma doo le fo la, meŋ maŋ ke ɲiŋ ti. Nte ŋa a miira, karaŋo meŋ be i la, i ye i la taamoo meŋ ke Spain jaŋ, sanji 42 ɲiŋ kono, nte ŋa a miira i be londi kutoo le soto la, meŋ maŋ ke ka a fo ko, ka moo yele, ka, Allahu akbaru. Lamoyi hani kabi. A si bori. A si bori i la, a tuloo suki, a kana moyi. Niŋ ŋa wo siloo taa, m be wo siloo le taa la, m be luwaa le taa la. Puru ɲiŋ kamma, ɲiŋ Bah N'Doye i ka miŋ fo the culture of insults. A si bo n na kuwolu kono. A si bo n na kuwolu kono fereŋ, a maŋ ke politikoo dammaa ti, a si bo n na daajikoo kono, daajikoo jawu baa. Hani i be nasaaraalu miŋ kono jaŋ, nasaaraalu miŋ ye a loŋ ko n ka a fo ko i buka suŋ, i buka sali. Miŋ ye bula n na misilimeyaa diinoo kono. Wolu buka ɲiŋ ke. I te a moyi la i la. Bai Sankareh bi jaŋ ne jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, miŋ bi naa sanji 40 sii la. A ye a loŋ ko a buka ɲiŋ. I ye a je. I ye mistake fanaŋ soto, bari ŋa n hakkiloo moo la. Ye wo le tinna ŋa a miira, ite taata keekee miŋ na baŋ? I ye keekee miŋ, walla i ye kandirinki miŋ, i ye jusoo sumeyandi. Nte naata jaŋ 2001, March on the 26th. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nte be 23 years. I ko nte be sanji 40. Nte la siyo faŋo, nte wulita 1979, November on the 17th, Mister Sanyang. Mister Sanyang, i la londoo warata ɲiŋ ye baake le. Mister Sanyang, ɲiŋ bankoo kono jaŋ, fo meŋ ŋa a loŋ ko jaŋ, kabiriŋ Filipe la tiloo, i nene ye Filipe je le baŋ, a ye moo faa komi baa? Fo ɲiŋ bankoo kono jaŋ, moo ka fili le komi sayikuloo ka fili ɲaameŋ to baŋ? Fo ɲiŋ bankoo kono jaŋ, fo i nene ye TRRC je ɲiŋ bankoo kono le baŋ, kabiriŋ Franco bota aniŋ bii teema, kabiriŋ itolu ye i la démocratie soto 77 aniŋ bii teema, 77 niŋ bii teema? Fo i nene ye Espagne je jaŋ ne ka a fo ko Zapatero ka moo muta le ka moo faa baŋ? Fo i nene ye Rajoy je, Mariano Rajoy je le a ye moo faa baŋ? I nene maŋ wo bee je, Mister Sanyang. Mister Sanyang, ali kana Gambia diŋolu filindi. Mister Sanyang, wo n ka ɲiŋ ne fo ali ko, ali kana dictateuryaa sembentiyandi bankoo kono. Mister Sanyang, ali kana President Barrow filindi. Mister Sanyang, ite ɲanta miira, nte ŋa a miira komi ite be kuma doo le fo la ko, ali la Faraba Bantang dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i ye i buŋ kiloo la because of ate keɲo kuwo. Wolu la chief keɲo kuwo dammaŋ dammaŋ. Mister Sanyang, ite maŋ miira wo la de. Mister Sanyang, miira the day of the judgment. Ka a fo ko, moo wo moo be duniyaa kono, i be taa la le. Anduŋ, Mister Sanyang, i ɲanta remember la ko, moo wo moo be Gambia kono, i ka a safee i la ID card bala Republic of Gambia, a loŋ ko Gambia la juloo le be i kaŋo la, janniŋ i be faa la luŋ meŋ to. Bari ite ye bo Gambia diyaa la le. Kaatu muŋ ne keta, i ye a loŋ ne ko i be bo Gambia diyaa la le, because i ye Spain la passport taa. Nte be proud ka n na Gambia diyaa la, n be ŋaaɲa ka n na Gambia diyaa la, n buka ŋaaɲa wandi bankoo la. Kaatu ite ka ŋaaɲa wandi bankoo la, because Spain la citizen passport meŋ be i bulu, bari i maŋ a je, i maŋ a safee jee ka a fo ko place of birth. Bari i ko place of birth, Faraba Bantang Kombo maafaŋo to. I maŋ wuli Spain de. Bari muŋ ne keta, muŋ ne ye Gambia la ID card sayindi? Kaatu i ye a loŋ ne ko booroo buka soto lopitaanoo kono. I ye a loŋ ne ko feŋ maŋ soto Gambia kono cew. Wo le ye a tinna, Mister Sanyang, niŋ i be Gambia la politikoo kono, ite maŋ ɲaŋ na i daa dundi la jee. Because i ko, ite le mu i la spokesperson. Spokesperson meŋ ŋa a loŋ ko hani Gambia la passport faŋo te a bulu, ite ka naa, i ka Spain la passport taa. Mister Sanyang, a keta m bulu malu baa ti. Ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma. N maŋ a miira ko, ŋa a miira, I remember that, i ɲanta miŋ remember la le, 2011, no, 2012, ŋa mitinoo meŋ ke Barcelona. Nte Ousainou Ba Sankareh m be jee le, aniŋ minister doolu, aniŋ Lamin Yabo, wo tumoo ate le mu special ambassador jaŋ. Saayiŋ ate le mu permanent secretary of foreign affairs. Lamin Yabo from Kiang. Wo luŋo la meŋ keta jee, ite ye a loŋ ne, nte niŋ Sadio Bojang ne taata jee, wo meeting dulaa to. Mister Sanyang, ntelu le ŋa Gambian Democratic Movement loo jaŋ. Atelu le ka safaroolu ke nuŋ ka a fo ko n ka meŋ bee fo faniyaa le mu, n ka kaŋo laa Yaya Jammeh kaŋ. Bari kabiriŋ TRRC naata, i ye a loŋ ne ko, yaara fanaŋ ɲiŋ bankoo kono, moo ka fili le komi baa ka fili ɲaameŋ to, moo ka fili le komi sayikiloo ka fili ɲaameŋ to, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Mister Sanyang, ŋa a miira de i la londoo tambita wo la baake le. I hakkiloo tu. Moo wo moo ɲanta miira la the day of the judgment. Ite la siyo be alihaaloo meŋ kono. Ŋa a miira i ɲanta meŋ siyandi la. Subhanallahi, subhanallahi, astaghfirullahi, astaghfirullahi. Ite ɲanta ka wo le siyandi. Bari hani kabi ite ko i ka taa pokuŋ pokuŋ ka a fo i ka taa court le. Nte maŋ sila. Kasoo, ka faa, ka baluu, wo bee keɲanta nte bulu. N ko nte lafita Gambia le ye taa ɲaato. A jarita nte ŋa faa bii, Gambia ye taa. N ko hani bii niŋ i ko i be nte faa la Gambia, puru Gambia bee ye freedom and liberty soto, walla Gambia bee ye tenku, i ye n faa. Ntelu la maŋ foloo ɲiŋ na wo. Ntelu meeta ɲiŋ kuwo kono jaŋ ne. Ŋa a miira nene interview soto, i hakkiloo be a kaŋ, ŋa wo interview meŋ soto Freedom Newspaper, wo tumoo i niŋ Pa Nderry Mbai. Nte niŋ i be diyaamu kaŋ, ite be 3 point, nte be 34 point. Kaatu i te kumoo fo noo la jee, meŋ ŋa a loŋ ko a clever-ta. Nte ŋa a miira ite ɲanta meŋ miira la, Gambia ɲanta boori kendoo soto la ɲaadii le. Ite ɲanta meŋ miira la, Gambia diŋolu meŋ ŋa a loŋ ko i be bataa kono jaŋ, i maŋ kayitoo soto. Ite ɲanta loo la kuwo to puru i si kayitoo soto. Ite ɲanta behave la le. Ite ɲanta ke la komi Alhaji Ɲabali be ɲaameŋ to. Because bii, Alhaji Ɲabali, a ka Gambia diŋolu meŋ maakoyi ɲiŋ bankoo kono jaŋ, dantaa la. Ɲiŋ Alhaji Ɲabali kiliŋo, passeport be a bulu. A ko, ate te taa la banku koteŋ na. Niŋ Gambia diŋolu ka Gambia diŋolu tu jaŋ, i be tooroo kono, ate te wo ke la. Ɲiŋ Alhaji Ɲabali, a bota mintoo le, Bansaŋ. I ko soosoroo be konodimoo to, bari ɲaadimoo nte de. Because niŋ n ko n kono be n dimi, a si ke i be n soosoo, bari niŋ n ko ɲiŋ naa be n dimi la, niŋ somandaa niŋ n wulita, i be a je la le. Alhaji Ɲabali jaŋ. Niŋ a lafita bii, a la diŋolu bee ye passeport soto, a si taa UK, because a ye muŋ ne ke, a ye English le karaŋ, a ye taa dookuwo ke jee, walla a ye taa America, bari a ko no. Gambia diŋolu le be jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ kayitoo soto. Gambia diŋolu le be jaŋ i be bataariŋ. Mister Sanyang, ŋa a miira ite ɲanta sii la wo la, ite ɲanta ka miira wo la, i ye wo kuwo topatoo, wo le ye a tinna ite ko ite ka taa Fabakary Tombong Jatta le defend. Jamaa le mu Fabakary Tombong Jatta ti? Kaatu nte ŋa meŋ fo Fabakary Tombong Jatta ye, nte maŋ moo neni, then, i ye a loŋ, i be kuwo le kisikisi ka fo, muŋ ne ye nendiroo naati? Kaatu nte ŋa meŋ fo, muŋ ne ye President Barrow felindi? Because a ye moolu le taa ka i samba n na National Assembly, meŋ ŋa a loŋ ko i buloo maŋ seneyaa. Mister Sanyang, nte ŋa a miira ite be ɲanta taa la court le ka taa ko TRRC la recommendation, meŋ na moolu faata, meŋ na moolu filita, ka taa ka wolu la kuwo kisikisi. Nte ŋa a miira wo le ye ntelu suulaa. Wo le ye a tinna i ka a fo ko i be nte court. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ala mansoo la hakkili ɲiimaa la. Listening for you. I la diyaamoo lamoyi koteŋ. Banindiri siifaalu moyi ka ɲaatonkoolu ne. A a loŋ ne. A nene maŋ a moyi. A nene maŋ a moyi politicien la ka banindiroo ke tenteŋ ko ate ɲiŋ nendiri siifaa meŋ ke. Yoo, n be a fo la de, kunundi mermer la, i ka a faŋo la kiloo tee le. A ɲanta a bula la a faŋo ye a la kiloo tee ɲiŋ siloo. Niŋ a la kiloo tee ɲiŋ siloo, i si a je a be kili doo miŋ laa la, a be a hakkiloo tu la wo to le. Yoo, nte ŋa ɲininkaaroo ke, yoo, jaŋ, ŋa ɲininkaaroo ke le, n na looyaa musoo la, bari n niŋ ate saatee kiliŋ. Ŋa ɲiŋ kumoo keeɲaa fo a ye le. Fo ntolu si Bayi Sankare faŋo, ntolu faŋo si a samandi noo jaŋ baŋ Spain jaŋ? Fo ntolu si siloo taa noo baŋ ŋa a samandi jaŋ baŋ? Haa, kaatu a la audio le bee be n bulu, a la feŋolu bee be n bulu. Anduŋ ŋa daliiloolu soto le kaatu n na parti ɲaatonkoolu, a bulata wolu le la tenteŋ ka nendiroo siifaa ke. Kannasuurulaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, Mandinka kannasuurulaa, Fula kannasuurulaa, Suruwaa kannasuurulaa, i bee be jaŋ ne. Wolu si kannasuuroo ke ye a yitandi ko ate ye kumoolu miŋ fo. A ko n ɲe ko, ok, saayiŋ n be miŋ ke la, n batu ŋa naa luwaa bundaalu jiibee, kaatu kuwo doolu bi jee, hani i ye a ke manee, hani i ye a fo manee koo le ma, i ye a ke jaŋ. Anduŋ a si a tara i be moolu la, wo kuwo, ntolu la luwaa ɲanta i maarii, i ka miŋ fo ka i kastigaar, wo le mu ka i Mister Sanyang, i ye a miira ite taata sumboo fanaŋ saŋ na baŋ? I ye taa limonoo saŋ, walla i ye liyoo ke jee, keekee niŋ liyoo, puru i la susoo ɲiŋ, a ye seneyaa domandiŋ. Mister Sanyang, Nte maŋ ke terrorist ti. That's number one. Nte maŋ crime ke Gambia ka coup d'État ke pour ka bori ka naa sii jaŋ. Mister Sanyang, i la londoo, ŋa a miira keebaayaa fanaŋ naata le, a si ke noo, fo niŋ i be karaŋo ke kaŋ, i ka ɲaakilaasoolu le use baŋ. I don't know. Ŋa a miira, I think. Ŋa a miira niŋ i be karaŋo ke kaŋ, i ka ɲaakilaasoolu le use. Mister Sanyang, i ka looyaandiŋo meŋ, i ko i ka i la looyaa meŋ fo. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo ko i la looyaa ko ntolu moo meŋ faata ntolu la bankoo kono, a semboo warata le. Ntolu la bankoo jaŋ ka bo 1996 ka taa bula 2021, moolu ka fili 2026, ka taa bula 1996 ka taa bula 2016. Ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo la musu nte i la musu ti. Moo la naafuloo maŋ ke i la naafuloo ti. Moo la koridaa maŋ ke i la koridaa ti. Moolu la motoo maŋ ke i la motoo ti. I ye wandi diŋolu le faa, i ye wandi diŋolu le ke alihaatimoo ti, i ye wandi diŋolu le ke teŋ. Nte ŋa a miira i be i la looyaa ɲininkaa la walla. Walla nte ŋa a miira i be i la looyaa ɲininkaa la ko Yaya Jammeh be Guinée Équatoriale. A ye wandi moolu le faa, moolu la be monee kono. Nte ŋa a miira i be i la looyaa ɲininkaa la walla. Nte ŋa a miira i be i la looyaa ɲininkaa la ko ntolu de na Janneh Commission meŋ loo, kesoo maŋ bo jaboo to. Ŋa TRRC meŋ loo, kesoo maŋ bo jaboo kono. Ŋa a miira ɲanta wuli la le pour ka wo kuwo kisikisi. Na ɲiŋ Gambia diŋolu faata. N ɲanta miira la ko, nte ŋa a miira i be i la looyaa ɲininkaa la ko gaanee 50 niŋ feŋ faata, 46 gaanee, ka i kanata ɲiŋ bankoo kono without no reason. Nte ŋa a miira, Mister Sanyang, i ɲanta i la looyaa ɲininkaa la walla. Wo le fisata i ko i ka taa, bari saayiŋ i ko kunundiŋ pereŋ-pereŋ laa. Bari i si kuma kiliŋ fanaŋ fo de, nte Mandinkoolu fanaŋ ye muŋ ne fo, i ko i ka taa kiilaayaa, i niŋ Ala benta. I ko i ka taa kiilaayaa le, i niŋ Ala benta. Nte niŋ Rambo Jaata kuwo keta wo le ɲaama. Nte nene meŋ maŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i meeta ɲiŋ bankoo kaŋ, nene maakoyiroo maŋ soto. Kaatu ite buka Gambia diŋo maakoyi jaŋ. Ite be ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 40 niŋ feŋ, hani ballot fake, hani ballot box i nene maŋ samba. Ntelu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, nte ŋa a miira ko, ite ɲanta meŋ ke la, Gambia diŋolu be kumboo la ko booroo maŋ tara lopitaanoolu kono. Gambia diŋolu be kumboo la ka fo ko alihaatimoolu la. Gambia diŋolu be kumboo la i maŋ jii senemaŋ miŋ. Nte ŋa a miira i be wuli la ko, i be project le naati la Gambia, meŋ ŋa a loŋ ko $400 million la project. Nte ŋa a miira ite ɲanta ka wo le ke, because i la londoo meŋ ŋa a loŋ ko a be i bulu, i ye sanji 40 niŋ feŋ ke i sii jaŋ. Nte ŋa moo doolu le je jaŋ ne, mais kunuŋ ko, kunuŋ ko, wolu naata i sii jaŋ. Bari bii, wolu la saatee, i ye a develop project la. Mister Sanyang, wo le ye a tinna n ka a fo ko ali maŋ politikoo loŋ, atelu APRC la politikoo meŋ ti, a faa le mu, ka moolu dundi mantooroo kono, ka moolu faa niŋ tooroo, wo le ye a tinna ali maŋ politikoo loŋ. Ali maŋ ke politicienolu ti. Ali dalita meŋ na, tantaŋ kosoo, wuuroo, aniŋ kuuyaa ke bankoo kaŋ. APRC, this is the point. Jongulasoolu be jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Atelu le mu education jongulasoolu ti. Mister Sanyang, ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma. Kaatu i la hakkiloo tu. Ok. Maŋ Gambiyankoolu fo. A bodulaa saatee Bajakunda. Nte niŋ wolu le siita, niŋ i be siiriŋ, niŋ i be fenke kiliŋ, buŋ kiliŋ, buloko kiliŋ. Niŋ i be buloko kiliŋ, ŋa wolu daajikoo kendoolu loŋ ne, wo Bajakundankoolu. Niŋ i siita sanji jelu, jelu, jelu. Bajakundankoolu keta ntolu la alimaamoolu ti jaŋ ne. Niŋ n na fureelu faata, Bajakundankoolu ka i kuu, i ka i salindi. Bajakundankoolu ka kawandoo ke. Nte ŋa Bajakun. Thank you, Mister Sanyang. Nte fanaŋ niŋ Faraba Bantankoolu le ye ɲoo loŋ ne. Nte ŋa mennu je Faraba Bantankoolu le, wolu ka projectolu samba Gambia. Nte ŋa Faraba Bantankoolu loŋ jaŋ ne, nte niŋ jamaa le be teeriyaa la jaŋ. Wolu ka i la alihaatimoolu le maakoyi, wolu ka jaamaŋolu le loo. Bari Mister Sanyang, ite be ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 40 niŋ feŋ. I nene ye muŋ ne loo? Hani kandiloo le mu, sendoloo le mu sendoloo ti, i nene maŋ a samba ali la jaamaŋo kono. Hani gas power le mu gas power ti, i nene maŋ a samba Faraba Bantaŋ. Haa? Mister Sanyang, i be nte tooɲi kaŋ ne, Mister Sanyang, nte niŋ ite maŋ tara ɲoo la. Niŋ i lafita, Fabakary Tombong Jatta naati, a ye naa n plainte jaŋ. Walla i ye Rambo naati, a ye n plainte jaŋ. No problem, I will answer you. Mister Sanyang, ɲiŋ bankoo kono jaŋ, nte taata court saba, ŋa a bee win naŋ, niŋ i maŋ laa a la. Moo jelu le ka nte samba court jaŋ? Ite maŋ wo loŋ. Moolu ɲininkaa Bai Sankare la. Mister Sanyang, i ye loŋ, i keebaayaata le. I keebaayaata le. Taa jiisumaa saŋ, i ye miŋ, walla i ye sali, i ye taa jaamaŋo kono, wo le kummaayaata. I maŋ a je, i ko Bajakundankoolu le ka sali. Bajakundankoolu, i niŋ wolu le ka sali. I niŋ Bajakundankoo mennu be buŋ kiliŋ. I nene ye Bajakundanka jamaa le je meŋ ŋa a loŋ ko a be taa political party moo kono. Ite niŋ mennu mu fulaŋo ti, Mister Sanyang. Wo naŋ ka a fo ko i la diyaamoo faŋo, I don't know, fo keebaayaa tinna i la hakkiloo lafita caw caw la, m maŋ a loŋ, Ala maŋ. Diŋolu la daajikoo kendoolu loŋ ne. Bajakunda diŋolu naata nte yaa le ŋa i karandi, i taata i ye i faŋ munafa wo la Amerika ɲolu. La ilaha illallah. Bajakundanka jumaa le naata ite yaa ka ite karandi? Wo tuma i be premier démarrer. Bajakundanka jumaa le bota SPJ, a taata Amerika? Nte fandiŋ be wo kono le, Ceŋene Saho, Sibiri Kulubali. Alaji Saɲaŋ, ite ɲambuta Gambia diŋolu la jaŋ ne, wo tuma ite ka bori Gambia diŋolu la le, because wo tuma i ye i faŋ ke tubaaboo le ti jaŋ, Mister Saɲaŋ. Mister Saɲaŋ, wo to ite faŋo ye i faŋ muta diyaamoo kono. Ite niŋ Gambia, ite niŋ Bajakundankoolu mennu be jaŋ bii, wolu niŋ mamariŋolu le mu. Bii, wolu be, doo be Alaji Usumani Tarawale, Alaji Usumani Ture. Ture ŋana Manjimbori. A be jaata le mu alimaamoo ti jee. A daa te politique kuu to. A nene buka saŋ forum diyaamoo to. I maŋ a je a siita. A ye Ala muta. Bari hani kabi ite la siyo be Ali Haru meŋ kono, sanji 40 niŋ feŋ, ite be kaafiri bankoo kono, i be jaŋ tubaabu duu jaŋ. Wo to i ye a miira ite i faŋ tenteŋ na. Mister Saɲaŋ, ite faŋo ɲanta i faŋ tenteŋ na wo la le. Kaatu 42 years, ite be bankoo kono, hani kabi. Ite ko ite banta Gambia ka taa sii, ka taa tasabayoo taa, ite ɲanta ke la naayiboo le ti walla i ye ke sali wadandilaa ti Faraba Bantaŋ. I ye a loŋ i faŋo ye i faŋ ansa wo to. Mister Saɲaŋ, ŋa a miira ite ɲanta subhanallah le siyaandi la. Subhanallah, astaghfirullah, alhamdulillah. Mister Saɲaŋ, nte ŋa a fo a ye ko niŋ nte la siyo futata sanji 50, ite nte je la political party moo kono koteŋ in no more my life. I maŋ je, niŋ ali la ɲiŋ poroci porocolu be diyaamu la, nte buka wolu jaabi. Komi atelu moo siifaalu, keebaalu. I ye a loŋ keebaa, niŋ i ye i faŋ buuɲaa, i ka i buuɲaa le. Niŋ i lafita i faŋ dooyaa la, i be i dooyaa la le. Arambo faŋo le ye a faŋ dooyaa. Kaatu nte nene maŋ Arambo too fo n na diyaamoo kono, life, my life. Nte ŋa meŋ fo is very clear. N maŋ fo a ka manta n ko, Barrow a ye mistake soto daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, Fabakary Tombong Jatta na appoint ɲiŋ as a spokesman, a maŋ ɲaŋ na ke la ti. Sidi Njie maŋ ɲaŋ na ke la deputy spokesman. Because kuu le tambita ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu Sidi Njie le loota jaŋ ko, Mister President te kali la jaŋ. President Barrow, moo jelu le faata Gambia, moolu meŋ yudayita, wudayita, wolu le siyaata. Fabakary Tombong Jatta, 1997 constitution ɲiŋ taŋ, ka a fo ko ka ɲapi moo la musoo kaŋ, a dakata le. Kiliŋ, ka moo la naafuloo taa, a dakata le. Fula, ka moo la koridaa maŋ ke a la koridaa ti, ka luwaalu naati ɲiŋ bankoo kaŋ, ko luwaa kuruŋolu, ka wo safee. Fabakary Tombong ɲiŋ naata mu majority leader in the parliament. Niŋ i bota wo to, 2016, jumaa be state emergency safee ɲiŋ bankoo kaŋ in parliament? This is Fabakary Tombong Jatta. Mister Sanyang, nte ŋa wo dammaŋ ne fo. Why Arambo be naa a maŋ nte respond la? Niŋ a tara Arambo la londoo maŋ ke baa koto londoo ti. Arambo ko ate ye londoo soto. And ate le mu ntelu la deputy ambassador in South Africa. Ambassador muumee, ite ka naa ka nte pass. So that means, Ala maŋ tanka niŋ nte taata South Africa bii, Arambo nte la, ate te nte maakoyi noo la. Ate te nte maakoyi noo la. Mister Sanyang, ŋa ɲoo muta, wo le kummaata, bari i be miŋ tabi kaŋ, a te moo la. No, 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 no. Don't, kana noo try faŋ. Nte maŋ ke wo diŋ ti. Ali be meŋ intimidate la. N maŋ lafi ka i jaabi faŋ. Billahi. Because Jebel Ceesay, fenke, Jibril Fadiga, a ye n call, a niŋ n diyaamuta baake. Bari n naata i la audio lamoyi. Meŋ ŋa i la audio kii n na forumoo kono, wo le mu Mahamadou Singate ti. A bota mintoo le Wuli Fode Kunda, a be siiriŋ Tallinding dulaa wo to jee, faroo to. M maŋ a loŋ fo Tallinding faroo to le mu. Ate le ye i la audio naati, puru ŋa a lamoyi, a ye a naati n na forumoo kono, n sokol le a ye a safee jee ko nte dunta trouble kono. Niŋ nte maŋ duŋ trouble kono, nte buka sii noo. N ko i niŋ nte daa le faŋ. Kaatu nte te be kasoo to, n be domoroo ke la, n kono ye faa tep, kuraŋo free, everything free, nte taa dookuwo la. Niŋ n bota koteŋ ŋa naa, i be n joo kaŋ karo karo. Feŋ maŋ diyaa wo ti, Mister Sanyang. I ye a loŋ ite, I don't know how come, i la ɲiŋ advice, jumaa le ye advice ɲiŋ na. Anduŋ muŋ ne be keriŋ, n maŋ wo le understand soto. Mister Sanyang, n kana ɲoo toora. Ite ɲanta meŋ ke la, i ɲanta a miira la le ko, sanji 42, i be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ɲanta meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ismaila ambassador soto noo Gambia kono ɲaameŋ to. Fo ntolu si ŋa bo jaŋ ka taa Dakar, nte ŋa a miira ite ɲanta wolu le suula la. I ye a fo i la diyaamoo kono, i niŋ Bajakundanka diŋolu meŋ bee kuluta premier de mai. I nene moo jumaa le je jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko a be siiriŋ Spain jaŋ? Ite la temboo, i la fulaŋolu. Hani i ye mennu karandi bii, wolu bee siita Gambia le. Bii wolu be Jaamoŋ siloo to. Wolu be Jaamoŋ le kono de. Bari hani kabi ite be tubaaboolu ye hani kabi. Woto ite faŋ tame la ma. I ye muŋ ne ke Ala la? Kaatu sanji 42 i be bankoo meŋ kono. Hani kabi ite maŋ taa ka i la diinoo batu. Saayiŋ that sanji 42 niŋ i ye wo bondi ite la siyo kono, muŋ ne tuta ite ye saayiŋ? Mister Sanyang, n kana ɲoo betray. N kana ɲoo intimidate. I lafita ka nte intimidate le. I te nte intimidate noo la this country. Passport meŋ be i bulu aniŋ nte la residence, i bee kiliŋ. I bee kiliŋ. Luwaa meŋ be i bulu, wo luwaa kiliŋo le be nte bulu. Niŋ i maŋ tara dookuu la, i be i joo la, i be nte joo la le. Bii ite ka meŋ fo, jaŋ ne human rights respect ka tambi ite. Ite niŋ Ala teema, ite be taa wuloo lipa la baŋ? Niŋ a tara i te i samba la. Hani ŋa Sidi Njaay too la wuloo meŋ na Chihuahua bii, niŋ a saasata, dokotoroolu le ka naa, lopitaanoolu ka naa. Bii ɲiŋ la wuloolu ka booroo meŋ soto, ntolu meŋ mu hadamadiŋolu ti, m buka wo soto. M buka wo soto, Mister Sanyang. Please, I beg you, I respect you. I mu n na horoma moo le ti. Anduŋ n nene maŋ lafi niŋ i ye kuu taamandi koteke. Anduŋ hani i wulita koteke, nte te moo respond la. Because muŋ na ŋa respond, i be ɲiŋ ne miira la ko, i maŋ a je kabiriŋ ŋa Bai Sankare pipa ye de. No, no, ali te kodoo ɲini la nte la, ali te nte ke la scammer ti puru ka kodoo ɲini Bai Sankare la, no. Kunundiŋo meŋ ŋa kiloo laa Serekunda marché kono, Mankaŋo te wo wulundi la. Nte, Gambian Democracy Movement in Spain, in Catalonia, nte le mu i la président ti. Saayiŋ kabiriŋ 2003, ka taa bula up, fo ŋa Yaya Jammeh la mansayaa tiɲaa. N nene maŋ muru kooma. Niŋ n maŋ taa ɲaato, m buka muru kooma. Ŋa demonstration jelu le ke this country jaŋ? Wo bee puru Yaya Jammeh ye taa, wo bee mu moo deeda kuwo le ti. A bee mu moo ka fili jaŋ. Mister Sanyang, a ke Ala kamma, taa subhanallahi fo. I faŋo ye a fo i la diyaamoo, kabiriŋ i be kumakaŋo ɲiŋ start la, ŋa a miira i ye Ala tentoo la, i ye a jayoo la. Hani kabi i ye continue Ala tentoo niŋ Ala jayiroo la, wo le ye i wati. Haa, wo le ye i wati de. Please. Fabakary Tombong Jatta maŋ jari ite ye feŋ na. Kaatu i faŋo ye i faŋ ansa le. Sanji 42 i be ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani kabi ite be naa bankoo kaŋ luŋ meŋ to, ite be naa ɲiŋ Spain kono waatoo, wo saŋo le nte wuluuta. Bii ite ka naa i konte le jaabi forumoo kono. I ye a miira ite faŋ tenteŋ na wo to. Ok. Nte ali la ɲiŋ porocoolu, n nene maŋ i jaabi abada. Dootu, nte hani i ye nte baa neni, m buka feŋ toora, wo buka nte feŋ, nte maŋ kiyaa wo la. Kaatu ali meeta ɲiŋ kuu siifaa ke la ntolu la jaŋ ne. I ye a je meŋ ntolu muta sanji jelu jelu. Ntolu ŋa meŋ fo Barrow ye, wo le mu the truth is the fact. A ye moolu la ɲantoo dii la. Plane le ka tambi foloo. Wo na noise be duŋ na n na baŋ fenkoo kono foloo. Plane, i maŋ a je jaŋ, plane wuli ka waati waati. Jaŋ. Hani Catalunya dammaŋ, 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 fansuŋ plane, moo be jaŋ. Ntolu la bankoo kono, hani fansuŋ plane faŋo te jee. Mister Sanyang, ŋa a miira i ɲanta wo le ke la. Ŋa a miira Mister Sanyang, ite ɲanta Spain government niŋ Gambia la government le ke la relationship ye tara i teema, fo n si ambassador soto, fo n si fansuŋ kuluntilaa soto, fo n si booru kendoolu soto, fo n si bookoloolu fenke, i si protocol naati Gambia. Mister Sanyang, Faraba Bantankoolu le be jaŋ, meŋ ŋa a loŋ ko i naata kunuŋ ko, kunuŋ ko bii. Wolu ye project jelu le samba Gambia? Millions, millions project. Ite hani baleti project ko i nene maŋ a samba. Hani netetuwo i nene maŋ a samba. Mister Sanyang, nte maŋ naa jaŋ puru ka i respond. N naata le doroŋ puru ka ɲoo la hakkiloo bulandi. Anduŋ i la audio m maŋ a lamoyi, Mahamadou Singhateh Wulli, Fodé Kunda, a bota wo le to. Bon, ate fanaŋ be teŋ ne, yoo, m maŋ a loŋ ɲaadii le, because nte, m bala fataa ye baake le. Kaatu kabiriŋ Barrow Youth for National Development, ite niŋ mennu ye kata kuwo ke. Bii, Barrow Youth for National Development, Keba Lam Fofana, ate le mu nominated member ti for National Assembly. Sidi Lamin Bah, ate le mu governor ti. Ite duŋ, saayiŋ ite be ke la Masimba boroo ti, secretary yaa ka taa Masimba, Tallinding niŋ Biro teema. Ŋa a miira ntelu lafita ali bee ke place kendoo ti. Nte ŋa a miira Mamadou Singhateh, janniŋ ite be a fo la ko ŋa ɲoo sembentiyandi, janniŋ i be moo sembentiyandi, ite faŋo, ite faŋ sembentiyandi la, Mister Singhateh. I faŋo ye i faŋ sembentiyandi, wo le kummaayaata. I fandiŋ, fo i faa keebaa loŋ baŋ, Honorable Sainey Singhateh, boholu 22, a ye wolu siŋ Wulli kono. Wulli mu saatee 80 aniŋ sayi le ti. Bari niŋ i ye boholoo bondi jee, jelu le tuta? 1992 Donut Republic of the Taiwan borehole project. Sainey Singhateh le ye a naati Wulli kono. Ɲiŋ Sainey Singhateh kiliŋ kiliŋo, Wulli la wo silaa ɲiŋ, bere siloo ɲiŋ, ate le ye a naati. Woto Singhateh Jula, nte ŋa wo le je kuwo to, wo le fisata ka tara ka wandi audiolu sembentiyandi, ŋa ɲoo sembentiyandi, ite faŋo te i faŋ sembentiyandi la. I ye a loŋ, wo fanaŋ a balafaa warata le, Mister Singhateh. Nte ŋa a miira ntelu ɲanta ŋaɲa la ite la jaŋ. Tallinding bee kono, ntelu ɲanta a fo la ko, he, ntelu fanaŋ ŋa Wullinka diŋo soto le. A be ministeriyaa la. Wulli minister je, Wullinkoo, i nene minister je Wulli kono. I la faa keebaa, Sainey Singhateh, thank you, God bless you. Sainey Singhateh, bii, a be Arijanna Firdaus. Kaatu Sainey Singhateh ke la député ti Wullinkoolu ye, a ye Wulli bee ke kaŋ kiliŋ ti. A ye boholoo siŋ bii, hani bii a la wo boholoolu bii, i be taama kaŋ. Kabiriŋ siyeni Singateh maŋ tara keeriŋ, kabiriŋ boholoo mennu be Panta, hani bii wo boholoolu maŋ taa noo. Mister Singateh, nte ŋa a miira i ɲanta a fo la President Barrow ye ko, Wullinkoolu maŋ kuuraŋo soto. From Sotukoba ka taa bula Pasamance, wo maŋ kuuraŋo soto. Fodekunda maŋ kuuraŋo soto. Sotukoba maŋ kuuraŋo soto. Birifu maŋ kuuraŋo soto. Makamansen maŋ kuuraŋo soto. Gunjurikuta maŋ kuuraŋo soto. Cammoy maŋ a soto. Daramandi maŋ a soto. Nte ŋa a miira Mister Singateh, ite ɲanta wo le fenke la, i ɲanta diyaamu la wo le kaŋ. Wo le fisata i ko ite ka taa Alhaji Sanyang na audio taa ka wo fenke. Hami faŋo la, kana hami nte la, nte maŋ duŋ problème kono de. Ɲiŋ maŋ nte jiija faŋ. Alhaji Sanyang ɲiŋ diyaamoo, a maŋ nte jiija. Ɲiŋ mu taaliŋ taaliŋ diyaamoo le ti doroŋ. Moo te nte intimidate la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite understand? N be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali baadiŋmaa le mu, Ousainou Bai Sankare, Mister Sanyang. N be, please, God bless you. Ala me i kanda la hani kabi. Haa, Ala me i kanda la, Ala me i la sondomoo yiriwandi la. You understand? N bee be meŋ ɲini kaŋ Arjanna Firdaus, Ala maa i joo la Arjanna Firdaus, Mister Singateh, Mister Sanyang. Mister Sanyang, i la siyo warata le saayiŋ de. Mister Sanyang, i ɲanta dikkiyaa fo la politikoo kono de. Bii, londoo, i faŋo ye meŋ fo, i ye faŋ a jaabi le. Kaatu ite niŋ Bajakundankoolu meŋ bee siita ɲoo la, during Alhaji Sanyang time. Bii wolu be Bajakunda le de. Doolu mu alimaamoolu le ti, doolu mu kawandilaalu le ti. Wolu be a fo la subhanallahi, subhanallahi, la ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah. I ye a miira wolu be wo le ke la. Bari hani kabi ite ko Sijaŋ, i ka a fo ko section 100, kapituloo 8, kapituloo 7, kapituloo 9. Woto i faŋ tame, taa jiyo taa i ye miŋ. Kana i faŋ faa Fabakary Tombong Jatta nooma. Suwo si kuu ɲaa wo ɲaa, fanoo be ke la le. Tiloo si kandi ɲaa wo ɲaa, suwo be kuu la le. Nene ye ɲiŋ fo i ye le, Mister Sanyang. Ŋa a miira ite faŋo, i ɲinata i la hakkiloo, i ɲinata i la diyaamoo la. I nene ye kuma kiliŋ fo, nene te ɲina la wo la de. I ko, niŋ moo ye motoo dii i la, a si a taa noo i bulu le. Niŋ moo ye koridaa dii i la, a si a taa noo i bulu le. Bari niŋ moo ye londoo dii i la, moo te wo londoo taa noo la i bulu. Woto Mister Sanyang, ŋa a miira ite faŋo le ye wo fo. Saayiŋ itelu ye londoo meŋ dii ite la, i la karamoolu ye londoo meŋ dii i la, saayiŋ ite la londoo mu muŋ ne ti? Just intimidate people. Ite ka diyaamu meŋ na ɲiŋ section, ɲiŋ bankoo la section 401. Taa juubee baŋ. Daa ɲiŋ bankoo niŋ i ye ree, niŋ i ye wo neni. Hani ree fanaŋ moo tiboolu be jee de. Anduŋ ite maŋ tara jaŋ, nte ite maŋ tara ɲoo la. I be ite ɲininkaa la fo nte ite le be ɲoo la baŋ. I la party leader, who is the proof? Party leader jumaa le be jee? Niŋ i maŋ hakkiloo fo, ite be dukare. A ke Ala kamma. Ala maŋ soŋ hakkili ɲumaa la. Ali baadiŋmaa le mu, Ousainou Bai Sankare, fo ɲaato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋ Gambiyanoolu, Gambiya kanunteelu, m baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ kirisitiyanoolu, fondinkeelu, m baaɲolu, m faaɲolu, n kotoolu, n dokoolu, m bariɲolu, m benkiɲolu, Gambiya diŋo be duniyaa daa wo darandiŋ, m be alu bee kontoŋ na ali toolu niŋ ali kontoŋ diimaalu la. Ali baadiŋmaa Yahya Sonko, ɲoo meŋ berendiŋ, kuwo meŋ be sabatiriŋ Jamani bankoo kaŋ, migration and human rights activist, baadiŋ Budinda, niŋ m be wo fo la Mandinka kaŋo la, fondinkee miŋ ka loo Gambiya diŋolu ye, aniŋ kanunteelu ye, Jamani bankoo kaŋ, aniŋ tubaabuduu banku doolu la, niŋ a naata luntaŋolu la kuwolu la, i sabatiɲaalu la, i la kuwolu la karoo la. N naata bii puru n niŋ m baadiŋ Gambiyanoolu aniŋ Gambiya kanunteelu bee ye kacaa, ka alu kalamutandi, ka alu informed, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be taa kaŋ tubaabuduu bankoo kaŋ. N be temboo miŋ na, Gambiya mansakundaa niŋ tubaabuduu bankoolu teema. Ŋa a loŋ a maŋ ke ali ye kuma kota ti, a maŋ ke ali ye kuu kota ti, ka a loŋ ko, ali la Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ, sakantuma minnu be Jamani bankoo kaŋ, Italy, Holland, Sweden, Switzerland, Swiss, aniŋ banku toomaalu bee, i be mantoora kuwolu miŋ kono, n be temboo miŋ na. A niikuyaa a warata, bari fo n si a saata ko a be laariŋ ɲaamiŋ, kuwolu be taa kaŋ ɲaamiŋ. Ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, moo kana n lamoyi niŋ jusoo la, moo fanaŋ kana n na kumoo misinterpret ko n maŋ a fo ɲaamiŋ. Audio be janfa la, bari n lafita le ali ye a bee lamoyi aniŋ hakkiloo la, moo kana a lamoyi niŋ jusoo la. Anduŋ n be ɲiŋ audio miŋ kii kaŋ, n be a kii kaŋ Gambiya diŋo bee le, regardless of, n maŋ i la i la sii juubee, m maŋ i la diina juubee, m maŋ i la political background juubee, m maŋ i la association juubee, n lafita miŋ na doroŋ kumoo ɲiŋ bee taata naata Gambia diŋolu le minnu ye a loŋ ko i be Gambia aniŋ Gambia bantala bankoolu kaŋ, aniŋ Gambia kanunteelu. N be a kumaasi la niŋ miŋ na wo le mu deportationo la karoo la. Komi ŋa a fo audio be janfa la, bari ali si n lamoyi, duŋ n be lafi la ɲiŋ kumoo ye futa duniyaa karoo bee la, sakantuma Gambiyanoolu la. Deportationo be temboo miŋ to, a be garaawuriŋ baake le tubaabuduu bankoolu kaŋ. Daliiloo kaŋ, tubaaboolu la mansakundaalu aniŋ i la ɲaatonkoolu ye miŋ tandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na bankoo Gambia government, i niŋ European Union, wo le mu tubaaboolu la mansakundaa baa, ye diiloo le sign, wo le mu ɲiŋ ti ko ye agreementoo le sign, kaŋo le sign i teema kabiriŋ, as far as kabiriŋ 2018. Wo kaŋo ɲiŋ, tubaaboolu ko Gambia maŋ tara taama kaŋ nuŋ wo kaŋo la. Daanaka tubaaboolu itolu, miŋ ɲanta itolu ma, itolu ye wo ke le. I niŋ Gambia ye agreementoo sign daliiloo miŋ kaŋ na, daanaka itolu ye i la siloo ke le, bari Gambia maŋ pareete i taa ke. Wo kamma la, ali ye a moyi, sanji kiliŋ koomanto, waraŋ kari jamaa koomanto, ali ye a moyi ko EU mansakundaa ye announcementoo ke ko i be Gambia mansakundaa sanction na. I be sanction laa la i kaŋ, wo le mu visa sanction ti, i ye a foloo wo la. Wo bota jee, saayiŋ ali be a moyi kaŋ ko i be economical, financial sanction laa la i kaŋ. Wo le mu ko i ka kodeyoo miŋ dii, i ka deemaaroo miŋ dii Gambia mansakundaa la, i te a dii la i la koteke. Daliili jamaalu kamma, daliiloo miŋ itolu ye a fo, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye i la kumoo londi kumoo le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko n na mansakundaa niŋ i ye agreementoo miŋ sign. Ko ali la Gambia diŋolu, niŋ n lafita ka i seyindi, ali be i muta la, ali be i accept la le. Daanaka niŋ n lafita ka Gambia diŋolu deport, ka minnu seyindi, Gambia ɲanta le ka paree ka i muta. I maŋ kumakaŋo dammaa sign, EU mansakundaa naata million euro le dii Gambia mansakundaa la in 2018. Ka naa bii la i ka kodoolu dii la puru i be fondinkeelu tekkeyaa noo la ɲaadii le Gambia, minnu ka naa aniŋ minnu ka finti. Ɲininkaari daa mu miŋ ti, fo n na mansakundaalu be wo ke kaŋ ne baŋ, fo i nene ye wo ke le baŋ? Ka deemaaroolu, dinkiraalu, kompaɲiilu, ka dookuwo bundaalu, kuu koteŋolu yeleŋ na Gambia fondinkeelu ye Gambia, wo kodoo kono, i be a je la ko minnu be Gambia, i si muta dulaa soto, i si kuu jee noo i la bankoo kaŋ, i si saama jee noo i la bankoo kaŋ, i ye sabati i la bankoo kaŋ, i kana finti. Ɲininkaaroo miŋ, fo n na mansakundaa, wo kodoo miŋ i ye a receive, i ye agreementoo miŋ sign, wo agreementoo kono i ye kodoo receive jee, fo i ye wo ke le baŋ n na Gambia bankoo kaŋ? Niŋ i maŋ wo ke, woto wo daliiloo le ye a tinna Gambia diŋolu be finti la, anduŋ i be continuer la ka finti aniŋ saama. Baawo itolu taata, i ye agreementoo sign, kabiriŋ agreementoo sign, i ye naafulu baa muta, yiroo la karoo, i ye naafulu baa muta tubaaboolu bulu puru ka Gambia diŋolu tekkeyaa in Gambia, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be muru la naŋ. Bari fo i ye wo ke le baŋ? Hani. Nte la karoo la, m maŋ a je i ye miŋ ke Gambia kabiriŋ 2018 ka naa bii la, miŋ si a tinna noo Gambia fondinkee ye believe ko, a ye laa ɲiŋ na ko, n na bankoo kaŋ m be a make noo la jee le, woto m batu ŋa sabati n na bankoo kaŋ. Tubaaboolu ko wo daliiloo le ye a tinna, i ka ali la Gambia fondinkeelu, ali diŋolu, ali barindiŋolu, ali binkiriŋolu, ali dokoolu, ali kotoolu, ali keeɲolu. Tubaaboolu ko ɲiŋ daliiloo le ye a tinna i be i seyindi kaŋ. N lafita bii ŋa kacaa niŋ Gambia diŋolu ye, anduŋ n lafita moo bee ye n lamoyi niŋ hakkiloo. Miŋ be keeriŋ, n lafita ka wo le jaba kese woto moolu ye, ali ye a kalamuta niŋ n na kaŋo la, ali be miŋ fahaamu la. I maŋ tara fondinkeelu seyindi kaŋ ɲiŋ kamma i ka moolu le faa tubaabuduu. I maŋ tara moolu seyindi kaŋ ɲiŋ kamma i ka kuulu le ke miŋ ye a loŋ ko moo nene maŋ a ke tubaabuduu. I be daliila koyoo miŋ mu daliiloo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko n na mansakundaa niŋ tubaabuduu mansakundaalu ye i la bundaa miŋ i ka a fo a ye European Union, i ye agreementoo le sign, i ye kumakaŋo le sign, i ye i la penoo laa a kaŋ ka a tandi ko ali la moolu, minnu ye a loŋ ko i be ali la tubaabuduu bankoolu kaŋ, niŋ ali lafita ka i seyindi naŋ daliiloolu, ali la daliiloolu kaŋ, m be i muta la le. Ali la daliiloolu kaŋ, m be i muta la le. Woto tubaaboolu ko niŋ i ye wo sign, kabiriŋ 2018 ka naa naŋ bii la, anduŋ i ye kodoo dii i la ko, ɲiŋ kodoo miŋ naŋ kamma, kodi foloo miŋ i ye a dii Gambia mansakundaa la, a taata le fo 11 million euros. Euro, n ka wo le fo a ye le million. M maŋ a fo 11 million euros. I ye kodi foloo miŋ dii i la puru ka Gambia fondinkeelu, you know, deemaa noo Gambia ɲaamiŋ aniŋ minnu be naa. 11 million euros. Wo 11 million, n maŋ tara wuli kiliŋ fo kaŋ million. 11 million euro, niŋ i ye wo faliŋ dalasoo la karoo la, wo be taa million keme kemoolu Gambia kodoo la, dalasoo la karoo. Wo kodoo ale. Wo naafuloo ale. Wo naafuloo, alitolu ye, jamaa le be Gambia saateelu to. I ye a je ko, nte la saatee kaari, fo Basse lem, fo North Bank lem baŋ, fo LRR lem, fo CRR lem baŋ, call it, fo West Coast lem, fo Banjul, jamaa le be Gambia. Ite la city to, i la village to, i ye a je ko, projectoo keta nte la saatee to, miŋ ye a loŋ ko, n si a fo noo ko, n na saatee diŋolu, n na saatee diŋolu, n na village diŋolu, i si ɲiŋ je noo le ko ɲiŋ mu dulaa le ti moo si miŋ muta noo. I si sii noo ɲiŋ bankoo kaŋ i ye feŋ soto jaŋ. Kaatu ko, kodoo ɲiŋ na daliiloo mu wo le. Bari ali kono Gambiyanoolu, alitolu, n baaɲolu, n faaɲolu, n bariɲolu, n kotooɲolu, n dokoolu, n na musoolu. Jamaa le ye wo projectoo je Gambia. Ite ɲaa la. Kabiriŋ 2018 ka naa bii la. Ɲiŋ keta balafaa kuu ti, bari bii komi ŋa a fo ɲaamiŋ, n lafita n niŋ Gambiyanoolu ye kacaa, anduŋ ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, moo kana n lamoyi niŋ jusoo la. Ɲiŋ maŋ ke politique ti, ɲiŋ maŋ ke diina kuu ti, ɲiŋ maŋ ke aada kuu ti, ɲiŋ maŋ ke tundi kuu ti, ɲiŋ mu Gambia la kuwo le ti, m be wo le fo kaŋ, ali la fondinkee, ali la saama, bankoo la saama. M be temboo miŋ to, tubaabuduu bankoo be garaawuriŋ baake le. Niŋ ŋa miira, niikuyaa, a ka ɲaajee le bondi m bala. Ali la fondinkeelu minnu be Jaamaani bii temboo la, jamaalu be kono, i buka i laa i la buŋolu kono. Ali la fondinkeelu minnu be Sweden ɲiŋ temboo la, jamaalu be kono, i buka i laa i la buŋo kono. Ali la fondinkeelu minnu be Italy, jamaalu be kono, i be mutaroo to. I be siiriŋ, i be Italy mansakundaa bata, i be siiriŋ le ɲaamiŋ. Jaamaani m be temboo miŋ to, fondinkeelu minnu be mutariŋ, a siyaata fondinkee 100 ti la. I be siiriŋ, i ye ɲankoŋ, i ye siti, i be waatoo batu la, i be siiriŋ le ɲaamiŋ. Kunuŋ fondinkee 30 niŋ feŋ, wo le jiita ali la Gambia bankoo kaŋ kunuŋ suuto, kunuŋ soomandaa. Talaŋ 3, suutoo tambita miniti 13. Fondinkee 13 i ye wo le deport naŋ ka i bondi naŋ tubaabuduu. Ali a fo n ye wo keta ɲaadii le? Kabiriŋ i ka i seendi naŋ, poliisi 100, poliisi 13, wo le ye i guide naŋ. I ka a fo niŋ ɲinnu mu moo faalaalu le ti. I ka a fo niŋ ɲiŋ alitolu la Gambia diŋolu mu criminalolu le ti. Poliisi 100, poliisi 13, wo le ye moo 13 samba naŋ Gambia. Tubaabuduu poliisi 100, poliisi 13, wo le ye Gambia diŋ 13 dammaa samba naŋ tubaabuduu. Gambia faŋo maŋ ali sila? Gambia faŋo maŋ ali dewu? Gambia faŋo maŋ ke dewu kuu ti? Gambia faŋo maŋ ke miira taa ti baŋ? I ye n ke criminalolu ti, m maŋ ke criminal ti. I ye n ke bandiyolu ti, m maŋ ke bandi ti. I ye n ke dolo minnaalu ti, m maŋ ke dolo minnaalu ti. Gambia diŋo, a miŋ tooɲaa le. Duniyaa kafoo warata daa wo daa, moolu ka tara jee le minnu ka fo luwaa ko. Bari fo wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋo be wo le ɲaama baŋ? Gambia diŋo alhaaloo, Gambia diŋ foroo, Gambia diŋ miŋ kuluta Gambia. Fo village to lem, fo kombo lem baŋ, fo tundu wo tundu to. Niŋ i mu misilimo ti, i mu kirisiyaano ti, i ye miŋ loŋ, wo lem kuluwo, buuɲaa, respectoo. Gambia fondinkeelu, tubaabuduu la, i la dookuu bundaalu, i la agency bundaalu, minnu ye a loŋ ko wolu le ka mara luntaŋolu niŋ dookuu la, niŋ a naata Jaamaŋ na jaŋ. Fondinkee miŋ be dookuwo la, wo le siyaata miŋ be siiriŋ. Aniŋ a ye a tara luwaalu be jee ne minnu ye a loŋ ko i ka m batandi, luwaalu ka m batandi baake puru i ye dookuu kendoo faŋo soto noo, puru i ye karaŋo soto noo, puru i la ɲantoo doolu soto noo. Ɲiŋ kamma i la luwaalu la keeɲaa, i la luntuŋolu la marali ɲaa luwaalu la keeɲaa. Bari wo luwaalu la koleyaa bee, wo luwaalu la feŋ jenkoo bee, ali la Gambia fondinkeelu miŋ be Jaamaani aniŋ tubaabuduu banku doolu kaŋ, i be a kata kaŋ ne. Fiigoosoolu, wo lem ko i la kibaaroo bundaalu, i faŋo la mansakundaa la publicationolu miŋ ka ke, i ye a tandi le ko Gambia fondinkee miŋ be Jaamaani, miŋ be dookuwo la siyaata miŋ be siiriŋ. In fact, fo miŋ be kayitoo soto kaŋ dookuwo la karoo, wo le siyaata miŋ be siiriŋ. So woto wo ye miŋ tandi la, Gambia diŋolu maŋ ke moo kuruŋ ti tubaabuduu bankoolu kaŋ. Wo ye miŋ tandi la, wo le Gambia diŋolu maŋ ke criminalolu ti tubaabuduu bankoo kaŋ. M baadiŋolu, ali lamoyi, anduŋ ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo. Ŋa a fo ɲaamiŋ, n na audio be jamfa la. Bari n lafita le ka kumoo miŋ bee be n daa ka a fo ali ye siiɲaa kiliŋ. Bii, ali la Gambia fondinkeelu i be a kata kaŋ, bari i be bataariŋ baake fanaŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ. Gambia fondinkeelu ye bataa siifaa bee le taki puru ka i baaɲolu niŋ i faaɲolu maakoyi. Fondinkee maŋ bo Gambia. Fondinkee maŋ bo Gambia miŋ i si a fo ko, kabiriŋ a ka bo Gambia, ate ka bondi Gambia puru ka taa tubaabuduu ka doloo miŋ. Fondinkee maŋ bo Gambia. Miŋ i si a fo ko kabiriŋ a ka bo Gambia, aniŋ hamoo miŋ bota Gambia, wo le mu ŋa futa tubaabuduu, ŋa ɲaamoo waafi, waraŋ ŋa dorokoo waafi, waraŋ ŋa ɲaamoo samba, waraŋ ŋa dorokoo maa. Fondinkee maŋ bo Gambia miŋ si a fo ko, m be bo la Gambia le, ŋa taa tubaabuduu, ŋa ɲapi i la musoolu kaŋ jee. Fondinkee miŋ bee bota Gambia, fo i la moolu le ye i wulindi baŋ, fo i faŋolu le ye i faŋ wulindi baŋ, i wulita miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa taa ŋa n na moolu deemaa. Ŋa m baaɲolu bondi bataa kono, ŋa m faaɲolu bondi bataa kono. M baaɲolu ka saasaa le, i ka laa lopitaanoo to, borisewo faŋ buka a soto noo. Because dookuu te Gambia, feŋ te, aniŋ minnu be dookuu la, i buka i fannee noo sako i baa niŋ i faa. Fondinkeelu miŋ bota Gambia, i bota Gambia le because i faaɲolu saasaata, i ye i laa lopitaanoo to, boroo ye a tinna i maŋ boroo soto noo fo i faata lopitaanoo to. Wo niŋ tooroo, wo mantooroo, wo kuu, wo niŋ kuu koteŋ jamaalu. Wo le ye a tinna wo fondinkeelu wulita. A ka jari doolu faŋo ye i la family la kodoolu taa, i ye finti. A ka jari doolu faŋo le ye i la family, ye i la kenoolu waafi, i ye finti. A ka jari m baaɲolu doolu ye le ko, you know, itolu te domoroo ke la bari i ye kodoo kafuŋ kafuŋ. I ka kodoo miŋ soto marisee to, i la gaadinoo to, i ye a kafuŋ kafuŋ, i ye a dii i diŋo la, i ye finti. Aniŋ i maŋ a loŋ miŋ be siloo kaŋ. Siloo ɲiŋ be koleyaariŋ ɲaameŋ, kuwo miŋ bee ka ke siloo kaŋ, koleyaa miŋ bee be jee. Aniŋ m baaɲolu ma, bari i diŋolu ye finti, i ye wo bataa taki, ko fondinkee, ko kewolu. I ye taa, i ye duŋ tubaabuduu, i ye i faŋ nafaa, i ye i baa niŋ i faaɲolu nafaa, i ye situationoo ɲiŋ faliŋ. Wo le jarita m baaɲolu niŋ m faaɲolu ye, than ŋa sii Gambia wo bataa kono. Fo itolu ye keebaayaa bataa kono, i ye ntolu wuluu bataa kono, i ye faa bataa, ŋa a je, ntolu ŋa keebaayaa bataa kono, ŋa a je fo m baa niŋ m faaɲolu fanaŋ ye faa bataa kono. Wo daliiloo le ye a tinna Gambia fondinkeelu ka finti. Ali ko Gambia fondinkeelu ye finti, i ye tara tubaabuduu, sanji 4, sanji 5, sanji 6, i ka ɲinnu bee seendi, moo te i kono faŋo miŋ listoo niŋ i ye a juubee, moo te i kono miŋ ye sanji 3 ke tubaabuduu. Sanji 5 le, sanji 6, sanji 7, doolu sanji 10. Niŋ i maŋ kuu ke noo, bari i ka i faŋo nafaa le, i ka i la family nafaa, anduŋ jamaalu be i kono, i ka i la kaabiiloolu nafaa. Aniŋ i kuyaa miŋ ye a warandi, ŋa fo jamaalu be i kono. I bee be political party le. Doolu be UDP, doolu be NPP, doolu be PDOIS, doolu be GDC, you know, doolu be NRM, i ye party wo party loŋ. Doolu be APRC. Wo ka miŋ ye a tinna n ka wo fo, wo ka a tandi le ko i ka i daa bula Gambia development to ɲaadii, because ka i daa bula politikoo kono, a be bankoo la ɲaato taa le kono. Doolu be NPP, doolu be UDP, doolu be APR, party wo party i ye a loŋ, a Gambia fondinkeelu be jaŋ. N ka i faasaa n na kodoo la, n ka i faasaa n na londindiŋo la, n ka i faasaa n na diyaamoo la, n ka i faasaa niŋ kuwo bee la. Anduŋ a maŋ kumaasee saayiŋ, kabiriŋ 2016, coalition 2016, kabiriŋ i ka naa naŋ. Ali ka wo kodoolu miŋ bee moyi ka bondi tubaabuduu. Ali la Gambia fondinkeelu minnu naata niŋ komasiloo, i daa be wo moolu kono minnu ye a loŋ ko i ye wo kodoolu kafuŋ kafuŋ. I la kodindiŋo miŋ i ka a soto puru i baa niŋ i faaɲolu, i ye wolu le kafuŋ kafuŋ ka i dii moolu la minnu ye a loŋ ko coalition 2016, i ye wolu le identify nuŋ wo jamaanoo la, ko wolu le ka kodoo muta, n ka a kii wolu le. Niŋ too fo luŋo siita m be itolu fo la. Anduŋ moo te wo deny. So, miŋ ye a tinna m be wo fo kaŋ, ka a tandi ali la ko Gambia fondinkeelu minnu be tubaabu, i ye i daa duŋ katakutoo bee le to. Ka Gambia maakoyi, ka kuwolu samba, feŋ wo feŋ be ke la Gambia, Gambia fondinkeelu, sakantuma ɲiŋ komasila taa la i daa be jee. M baadiŋ Gambianoolu, m baaɲolu, m faaɲolu, ali bee be siiriŋ Gambia, ali bee be siiriŋ Gambia. Ali be siiriŋ Gambia, mansakundaa miŋ diyaata i ye baake le, ka ko ɲiŋ mu wo le ti saayiŋ. Ɲiŋ saŋo la plane 9, ɲiŋ saŋo kono, miŋ nene maŋ soto, wo le be ke la ɲiŋ saŋo kono. Plane 9, EU mansakundaa lafita ka wo le kii Gambia. Deport, ka moolu deport, ka moolu send. Niŋ wo kunta ali to, wo te ali sii de, ali diŋolu, ali barindiŋolu, ali binkiriŋolu, ali keeɲolu, ali dokoolu niŋ ali kotoolu, i ka naa le i be ali taa la Gambia. Bari ŋa a juubee fo mu alitolu la kaabiiloo la ɲaato taa le, ali la family la ɲaato taa le mu, ali la tundoo la ɲaato taa le mu, ali la village la ɲaato taa le mu, Gambia la ɲaato taa le mu wo ti baŋ. Ali m bee ŋa sii ŋa wo juubee. Ali ali buloo laa ɲoo kaŋ Gambia, ali ye a juubee fo mu kuu le ti miŋ ɲanta ka ke. N na ɲantoo, n na ɲantoo, ntolu as Gambians, n na ɲantoo, n na constitutionoo, n na bankoo la marali bukoo ye ɲantoo miŋ dii n na fanaŋ, wo lemu ko ali finti ali taa ali demonstration. Ɲiŋ audio lafita la a jamfa. Ŋa a loŋ ko a futata daa wo daa, diŋ maŋ ke. The most important thing, n ka kuma wo kuma fo jaŋ, m be laariŋ ne ko n ka a bondi ŋaniyolu kono, tooɲaa kesoo ŋol, aniŋ faniyaa jaajaa kesoo ti jee. Pamitoolu be ɲini kaŋ ne puru ka finti Gambia kono ka protest. Bari poliisoolu be na moolu fayiŋ fayiŋ na minnu ye a loŋ ko i be pamitoo ɲini kaŋ Gambia. Tubaabuduu jaŋ m be saama sibitoo, inshallah, Gambia diŋolu be finti la Germany, Stuttgart. Ka i la niikuyaa daa yitandi, kayiroo kono aniŋ tenkuŋ kono, ka i la niikuyaa daa yitandi Germany mansakundaa la niŋ Gambia mansakundaa, niŋ a naata ɲiŋ deportationoo niŋ kuu koteŋolu la karoo la. Gambiyanolu, voice message ɲiŋ be jamfa kaŋ baa, baa, baake le. Bari m be daŋ na jaŋ ne, m be n na niikuyaa le daŋ tandi kaŋ ali la, miŋ be keriŋ ali la Gambia diŋolu la tubaabuduu bankoolu kaŋ. M be alu daani la, m be alu wakiilindi la ko ali ŋa ɲoo faasaa. N na politicienolu, n na Gambia politicienolu, n na Gambia artistolu. Politicienolu aniŋ artistolu. Mansakundaa, ŋa i la kumoo fo. Bari politicienolu, ɲiŋ kuwolu be keriŋ, a be koleyaariŋ. M maŋ UDP je fintita i ye any statement ke a la karoo. Anduŋ ɲiŋ mu is a national concern. M maŋ NPP party je fintita i ye statement ke ɲiŋ karoo. And this is a national concern. M maŋ APRC je fintita, m maŋ PDOIS je fintita i ye comment ke ɲiŋ karoo. And it's a national concern. Political party te Gambia miŋ ye a loŋ ko as a political party, as a political structure in Gambia, i be looriŋ Gambia diŋolu fee, i be faasaa la, m be ɲiŋ temboo miŋ, nte maŋ a je. So, basically, ali maŋ tara political party miŋ be Gambia, ali maŋ tara Gambia diŋolu faasaa kaŋ, nte la jeeroo, ɲiŋ niŋ a naata ɲiŋ karoo la. Anduŋ political party bee le. N na artistolu miŋ be Gambia, n ka ali bondi naŋ Gambia, ŋa ali samba naŋ tubaabuduu, puru ali naa jaŋ, ali ye ali la aadoo niŋ cosaanoo balundi, ali ye ali la misikoo balundi, anduŋ ntolu le ka finti n ka ali faasaa. N na kodoo la karoo le maŋ, ka tiketoolu saŋ, ka hallolu rent, ka taama, ka bula tereŋo la, ŋa n na motoolu mala, ali be daa wo daa m be ali tara la jee. Ali kana ntolu miŋ na kuwo kamma tubaabuduu, i be ntolu le seyindi kaŋ, ali bee be siiriŋ, ali be deeriŋ. A bee tu, artistoo bee. Ka kumaasi santo, fo ka kumaasi go to ali la best of the best artist in Gambia, ka jii naŋ to the last artist, ali bee tu, ali be siiriŋ, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ. But that's Gambia for us. You only, Gambia lem, a political party lem, a artist lem, a institution, you only come for us niŋ ali ye n need. But when we need you, you all sit down home, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ. Faŋ be faŋ bulu. A balafaa warata, a niitooroo warata. M be n na audio daŋ na jaŋ, a be jamfa kaŋ, ali baadimmaa lem, ali kafuɲoomaa, ali kuukeɲoo, Yaya Sonko, ɲoo miŋ berendiŋo miŋ be sabatiriŋ Jamani bankoo kaŋ, migration and human rights activist, Baden-Württemberg. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kumoo fo maŋ diyaa, niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ŋa moo tooɲee, i si a loŋ wo mu n na jondiŋo la naasiyaa le ti. Bari inshallah, niŋ kuma fanaŋ beteyaata, wo mu Ala Taalaa Mansoo la deemaaroo le ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fo waati doo. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nauzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la, mennu ka n lamoyi ɲiŋ forumoo to, meŋ mu Lamin Touré Democracy Group ti. Aniŋ forum koteŋ toomaalu ɲiŋ audiolu be futa la daamennu to. Ŋa ɲiŋ nataaloo niŋ video meŋ kii naŋ, ŋa a kii naŋ daliiloo meŋ kaŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, ŋa a je le moolu be nataali doo le janjandi kaŋ. Musoo meŋ ye President Barrow neŋ, a ye President Barrow la alifaalu neŋ, a ye banku diŋo fanaŋ bee neŋ. Ŋa nataaloo meŋ je moolu ka a janjandi, wo maŋ ke musoo ɲiŋ faŋo ti. Musoo meŋ ye nendiroo ke, a dimmusoo, wo la nataaloo i ka wo le janjandi. Wo le na ŋa musoo ɲiŋ faŋo la nataaloo kii naŋ, aniŋ a la video. Ɲiŋ video niŋ nataaloo, a keta daameŋ to, wo le mu Seneke Janneh Hall ti. Biriŋ Mandiŋ Bulumbaa ye programoo soto Seneke Janneh Hall, musoo ɲiŋ be video ɲiŋ to, niŋ i ye a juubee, a la screenshotoo be santo. Bari musoo ɲiŋ too faŋo mu Mariama Ceesay le ti. Kabiriŋ day one, a too lonta le, anduŋ a bodulaa lonta le, a sabati dinkiraa lonta le fanaŋ. Ɲiŋ ne telefonoo, a taata fo tili saba. Telefonoo ɲiŋ, niŋ i ye a call, a ka i danku anduŋ a ka telefonoo sika. Anduŋ wo tili saboo kontoo kono, poliisoolu ye ɲiŋ ripootoo soto le, ko ɲiŋ musoo le ye peresidaŋo neŋ, ate le ye bankoo alifaa bee neŋ. Bari m maŋ a je kuu ye ke jee, n ka naa a moyi ka a fo ko i ka musoo ɲiŋ ɲini le, bari a ɲini kaŋ ne i maŋ a je. Musoo ɲiŋ too mu Mariama Ceesay le ti, a bota Badibu Daayi le. A faamaa too mu Demba Ceesay le ti, Badibu Daayi. A baamaa too mu Nandiŋ Danfaa le ti, wo bota Noo Kunda le. Woto ɲiŋ musoo la adressoo maŋ fili. Badibunkoo le mu, a too mu Mariama Siise le ti. Badibu daayinkoo le mu, a faamaa too mu Demba Siise le ti, a baamaa too mu Nandiŋ ne ti, bari wo bota Nookundaa le. Ɲiŋ programoo keta Senege Jaane Hall le. I be nataaloo meŋ janjandi kaŋ, wo maŋ ke musu diŋo ɲiŋ ti, musoo ɲiŋ diŋo musoo. Wo la nataaloo moolu be wo le janjandi kaŋ. A ye wo le ke a la DP to, fo ka a fo le DP baŋ, a ye wo le ke a la WhatsApp picoo ɲiŋ to. Moolu ye wo picoo ɲiŋ taa ka wo janjandi ko ɲiŋ musoo le nendiroo ke. Wo mu musoo ɲiŋ diŋ musoo le ti. Bari musoo meŋ faŋ-faŋo ye nendiroo ke, a too mu Mariama Siise le ti, wo le mu ɲiŋ nataaloo ti. Ɲiŋ video to niŋ i ye a juubee i be a je la jee, ɲiŋ programoo keta Senege Jaane Hall le, Mandiŋ Bulumbaa la programoo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ musundiŋo mu Badibunkoo le ti, ate faŋo too mu Mariama Siise le ti, a faamaa too mu Demba Siise le ti, a baamaa too mu Nandiŋ ne ti, bari wo bota Nookundaa le. Badibu daayinkoo le mu ɲiŋ ti. Meŋ jaahaloo warata ɲiŋ kuwo to, aniŋ suuloo, aniŋ kuyaa warata, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ na informationoo futata police kundaa to le de. A ye tili fula fo saba sii, musundiŋo ɲiŋ niŋ i ye a kumandi a la telefonoo to, a ka telefonoo sika le. Niŋ bii ŋa a moyi ko i be musundiŋo ɲiŋ ɲini kaŋ ne, wo be moolu jaakali la le de. Ŋa meŋ fo ali ye nuŋ koomanto doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia bankoo, moolu ɲanta i tawsiti la baake, kaatu kuu be keeriŋ bankoo kaŋ, niŋ a keta daajikoolu ti fo a taata, a meeta, n diŋolu niŋ mamariŋolu wolu le mu naa tiɲaa la. Woto ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la Adama Barrow kuwo ti de. Ɲiŋ ɲanta ke la Gambia diŋo bee la dookuwo le ti, ka a je ko ka ɲiŋ nendiri jawoolu bondi bankoo kaŋ. N meeta ɲiŋ fo la le de. N ko, ali ŋa a kata, ŋa nendiroolu bondi bankoo kaŋ. Kumakaŋ jawo a maŋ beteyaa adamadiŋo to, a maŋ beteyaa bankoo to, a maŋ beteyaa jamaanoo to. N diŋolu niŋ mamariŋolu ka karaŋ ɲiŋ kumakaŋolu le la. Ite meŋ be nendiroo ke kaŋ, doo waajiboo le mu i kaŋ puru ka nendiroo tu jee. Ite meŋ be a lamoyi kaŋ a be nendiroo ke kaŋ, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ali ye kuwolu je mennu konta, i maŋ beteyaa, a ko niŋ ali si ali buloo taa noo, ali ye a bondi, ali a taa. Niŋ i maŋ i buloo taa noo, a ko i ye i neŋo taa, i ye a bondi. A ko bari meŋ mu liimaaneyaa lanfuriŋo ti, wo le mu i si a koŋ i sondomoo to, i ye i deyi a kaŋ. Niŋ a ye a tara ko i buloo te a bo noo la, diyaamoo te a bondi noo la. Bari liimaaneyaa lanfuriŋo, wo le mu i si a koŋ i sondomoo to. A ye tara kondi i sondomoo to, i ye i ɲaa bondi jee, i ye i daa bondi jee. Bari wo mu liimaaneyaa lanfuriŋo le ti de. Bankoo meŋ ye poliisoolu soto, a ye soojaroolu soto, a ye ɲaatonkoo soto, luwaa be bankoo kaŋ, wo bankoo diŋolu wolu ka ɲiŋ daajikoolu soto. Wo le naa, n be appeal la presidentoo ye baake. Ɲinnu bee mu kuulu le ti mennu ka moolu murundi kooma. Ɲinnu bee mu kuulu le ti mennu ka moolu semboo faa, walla ka moolu semboo tala President Barrow la kuwo to. Wo le naa mennu ka a fo President Barrow ye ko moolu kamfaata, NPP diŋolu ka kamfaa, i maŋ a loŋ daliiloo meŋ ka i kamfandi. Ɲinnu be wo le kono. Ɲaatonkoo meŋ ite be a nooma, i ko moolu ye a beteyaata le, a kendeyaata le, a be dookuwolu la. I kana a je wo ɲaatonkoo bankoo diŋolu ka funti, i ka i ɲaa tiliŋ a la, i ka i daa tiliŋ a la, ka a neŋ, ka a baa neŋ, ka kuma jawoolu fo. Moolu faŋolu ma atolu meŋ ka wo presidentoo faasaa. Atolu ko moolu be tu la wo presidentoo nooma le. Atolu ko moolu maŋ ɲaŋ na ka kamfaa mennu be wo presidentoo faasaa kaŋ. Ŋa a moyi fo presidentoo faŋ ka loo a ka a fo ko muŋ ne ye moolu kamfandi. Ɲinnu le mu daliiloolu ti mennu ye moolu kamfandi. Baawo bankoo ɲanta marali kaŋo le soto la, alifaa ɲanta buuɲaa la le, a ɲanta horoma la le. Niŋ wo alifaa maŋ buuɲaa, a maŋ horoma, a maŋ naa kuyaa wo alifaa ye. A ye moolu bula i faŋ bulu, meŋ diyaata i ye i be a ke la. Mennu be a nooma, a si ke noo ate maŋ jusoo meŋ soto, wolu ye wo jusoo le soto. Wo si a tinna noo wo moolu ye bo noo ate nooma. Bankoo ye luwaa kantalaalu soto, a ye luwaa taamandirilaalu soto. IGP de, a la kuwo ɲanta question la le de. A la kuwo ɲanta ɲininkaa la baake le. Baawo ɲinnu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a si bankoo tiɲaa, a si bankoo moolu jutundi presidentoo la, a si bankoo moolu koodindi presidentoo la. Niŋ ɲiŋ daajikoolu continueta society kono, Gambiyankoolu, atolu ye a miira ntolu be n faŋ je la mintoo le. Musoo ɲiŋ too mu Mariama Siise le ti, kabiriŋ luŋ foloo, ŋa a la telephone number soto. Ŋa a koyindi le ko Mariama Siise le mu a too ti. N maŋ a loŋ a be sabatiriŋ dinkiraa meŋ to, bari Badibunkoo le mu, a bota Badibu Daayi le, a faamaa bota Badibu Daayi le, a baamaa bota Nookundaa. A la dimmusoo moolu ka wolu la nataaloolu yaayindi, bari wo maŋ ke ate faŋo ti. Woto musoo ɲiŋ na nataaloo le mu ɲiŋ ti, a la video Senege Jaane Hall, biriŋ Mandiŋ Bulumbaa taata programoo la Senege Jaane Hall, a be wo programme dulaa to le. Ɲiŋ mu maasiibe baa le ti bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu maasiibe baa le ti bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu niitooroo le ti. Ali n kana kumoo diyandi ɲoo tuloo koto. N ka a fo ko President Barrow ko niŋ meŋ ye ate neŋ, i maŋ ate neŋ, i ye siiraŋo le neŋ a be siiriŋ meŋ kaŋ. Fo Gambia la president siiraŋo, Gambia diŋolu ɲanta i ɲaatiliŋ na wo le la, i ka wo neŋ. Buuɲaa siiraŋo meŋ be ko presidentyaa siiraŋo, moo le ɲanta ka i ɲaatiliŋ wo la ka a neŋ. Moo le ɲanta ka wo noomalankoolu neŋ. Moo le ɲanta ka i ɲaatiliŋ bankoo alifaalu la i ka i neŋ. Moolu ka wo diyandi ɲoo bulu, i ka a fo ko, haa, President Barrow ko niŋ meŋ ye a neŋ, i maŋ ate neŋ, i be siiraŋo le neŋ kaŋ. Meŋ maŋ ke nuŋ jaŋ kunuŋ, a maŋ ke kunuŋ koo. Niŋ bii ŋa a je wo be ke kaŋ jaŋ, anduŋ a be bankoo moolu toora kaŋ. A be moolu toora kaŋ, mennu be faasaaroo ke kaŋ patiyo ɲiŋ na aniŋ wo presidentoo. Mennu ye i la bankoo horomaa, i ye a buuɲaa. Alifaalu mennu be bankoo kaŋ, i la niikuyaa niŋ i la niisuuloo mu meŋ ti. N ka a fo wo la ko siiraŋo ɲiŋ i ka wo le neŋ. Niŋ moo wo moo ye wo siiraŋo faŋo dammaa neŋ, wo faŋo mu crime le ti, wo ye luwaa tiɲaa le. Kaatu wo siiraŋo ɲiŋ siiraŋ kummaa, ɲiŋ siiraŋ buuɲaariŋo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali n kana ɲiŋ diyandi ɲoo bulu. Bari President Barrow ɲanta faliŋ na le de, wallahi fo a si faliŋ. Nte ŋa a fo moolu ye ne, mennu ka a neenee, ka a fo a ye ko, ɲiŋ nendirilaalu tu jee, ɲinnu buka i neŋ de, i ka siiraŋolu neŋ. Wo siiraŋo meŋ i ka a neŋ, niŋ a meeta wo siiraŋo, i be wo le bondi la i koto. Wo le mu feeroolu ti mennu be landiriŋ. Kaatu niŋ ite maŋ kamfaa, mennu keta sababoo ti puru wo siiraŋo ye soto, wolu le be kamfaa la, i bee be bo la i nooma. Kuu dantaŋ bi jee, niŋ adamadiŋo maŋ wo soto, a ka koleyaa baake le, a be meŋ to a ye tu noo jee. Niŋ a maŋ a la ɲantoo soto, ɲantoo a be wolu kono, nendiroolu niŋ baanendiroolu, niŋ i ka wo tiliŋ adamadiŋo la. Doolu bi jee a ka i murundi kooma de, jamaa baa a ka i murundi kooma de. Niŋ i ye a je diyaamulaa jamaa ye i deyi, i ye a je le ko i baalu nenta le, i faalu nenta. Anduŋ oppositionolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, i ka diyaamu la patiyo la kuwo la le, i ka diyaamu la ɲaatonkoo la kuwo la. Bari moo buka funti niŋ a si wo ɲaatonkoolu baa neŋ ka i faa neŋ, ka wo patii diŋolu bee neŋ ka i baa neŋ ka i faa neŋ. Ŋa a je le opposition patiyo doolu bi jee, i ye baanendiri kafoolu loo meŋ taata fo woorowula fo seyi. Wo nene maŋ soto history kono duniyaa kono, sago Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A te aada to, a te daajika to. Niŋ wo sotota President Barrow jamaanoo, moolu ka a fo a ye ko i la moolu be kamfaariŋ ne, bari i maŋ a loŋ muŋ ne ye i kamfandi. Ɲiŋ kamfaa be laariŋ kenoo le to. Moo be meŋ to, niŋ a maŋ yiriwaa soto jee, a maŋ ɲaatotaa soto jee, a maŋ kayira soto jee, a maŋ naa joo soto wo kuwo to fo baanendiroo niŋ faanendiroo, niŋ a meeta a maarii be a faŋ je la le de. Moo la wuluulaa buka dooyaa i ɲaa koto. Hani moo kuŋo faŋo buka dooyaa i ɲaa koto, moo buka lafi jutunnayaa la. President Barrow faasaa baalu be jutunnayaa baa le kono. I be diminnaa baa le kono. Wo diminnaa niŋ wo jutunnayaa, wo le ye a tinna a faasaa baalu maŋ karte fayi political party doo ye. Bari i be sii la ite la karte fayi la ate fanaŋ ye. Ɲiŋ ne be ke la, either ate ye faliŋ taamandiri ɲaa to, walla a la supportaalu ye faliŋ kaniroo to, i ye meŋ ke ate la, i ye sii i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i ye a juubee, ate lafita bankoo samba la ɲaameŋ, a ye a samba wo ɲaama. Bari taaɲaa meŋ be keriŋ de, wallahi ŋa n kali Ala la, ɲiŋ nene buka ke banku to a ye koo kuu. A nene te ke la duniyaa dulaa to, a labaŋo ye ɲiiɲaa. A te ke la koridaa kono, koridaa ɲiŋ maŋ tee, a maŋ janjaŋ. Woto niŋ ŋa a je a be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, ali ŋa wuli ŋa tooɲaa fo President Barrow ye a niŋ a la mansakundaa. A ye mennu londi bundaalu to puru i ye bankoo diŋolu tanka, i ye n na luwaa buuɲaa, ka a horoma, ka a taamandi. I maŋ tara i la dookuwo doolu ke kaŋ de. Bankudiŋ kiliŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Ŋa a moyi Yusuf Sonko la diyaamoo kono, a ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Bankoolu mennu developta duniyaa kono, moolu ɲaa be booriŋ bankoolu mennu fee, i la presidentolu meŋ be wo bankoolu kaŋ, wo presidentolu bee 2 week i bee kumandi dictatorolu la. Fo bankoolu mennu be kooma de. N ko hani bankoolu mennu be kooma, i ka i la presidentolu kumandi dictatorolu le la. Bari niŋ President Barrow ko a te soŋ na moolu ye wo fo ate ma, bari a be soŋ na moolu ye a baa neŋ, i ye a faa neŋ, i ye a faasaalaalu neŋ, i ye i baa neŋ, i ye i faa neŋ. Niŋ a meeta wo faasaalaalu le be i foɲo la faasaaroo la. Anduŋ, a ka munta n fee, n futata kuwo kunfaa dulaa to le de. Wallahi, niŋ President Barrow maŋ faliŋ, a si moolu nimisandi. Niŋ a maŋ taarambuloo faliŋ, a si kuu je meŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ i yillaa a ma. Mansayaa niŋ a minaa tiɲaa la, a ka sintomoolu le yitandi i la. Niŋ mansayaa be dii la, wo ka ke tere moo le kono ti. Bari niŋ moo la mansayaa minaa tiɲaa la, a ka sintomoolu le yitandi, wo buka maabo de, wo ka tara laariŋ kenoo le to. A be wolu kono, moolu be keeɲaalu mennu ke kaŋ, kumoolu mennu ka fo, aniŋ niŋ alu dunta kuwolu to, ali ka mennu je ali ɲaa la. Ɲinnu bee mu taamanseeroolu le ti meŋ maŋ beteyaa President Barrow la presidentyaa to, a maŋ beteyaa mansakundaa to, a maŋ beteyaa ɲiŋ bankoo to. Woto niŋ moolu ka sii ka presidento neenee, ka kuma diimaa fo a ye, ka a fo a ye ko, ɲinnu buka ite neŋ, i ka siiraŋolu neŋ. Wolu meŋ faŋ ka wo fo i ye, wolu le faŋ ka bula ite la. Police IGP be i bulu. Inspector General of Police a be ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ fo poliisoolu la, poliisoolu be bankoo kaŋ. Anduŋ wo poliisoolu be pareeriŋ dookuwo la. M maŋ a fo a bee, doolu bi jee ŋa wolu loŋ ko wolu mu oppositionoolu le ti, maa maŋ a bo faŋ i ka a ke kene baalu to, meŋ nene maŋ ke jaŋ, wo le be ke kaŋ. Bari poliisoolu bi jaŋ mennu be pareeriŋ dookuwo la de. Army commander be i bulu bankoo kaŋ. SIS be ɲiŋ bankoo kaŋ, i be i la dookuwo la. Muŋ ne tuta jee? Gambia ye taama, a ye régler, dookuwo ye ke, dookuwo meŋ ye a loŋ ko saamandiŋolu niŋ mamariŋolu si faŋ munafaŋ a la. Bari niŋ ɲolu doo la dookuwo maŋ taama, a be koleyaa la puru ɲiŋ bankoo ye taa noo ɲaato. Hani sanoo niŋ diamondoo, i ye wolu le ke manoolu ti, i ye birijoolu ke diamondoolu ti. Amma a te possible la ɲiŋ bankoo ye taa noo. Kuu fula, wo le si ɲiŋ bankoo samba noo. President Barrow, i niŋ mennu bataata, kabiriŋ day one, niŋ moolu ye ɲiŋ fo, doolu si findi ye kuma kenseŋolu fo. Kuma kenseŋolu mennu ye a loŋ ko bii n fele wolu mantooroolu kono. I niŋ mennu boyita, i niŋ i wulita, i niŋ i bataata. I la palaasoolu sika i ye a dii i la. N ko, n maŋ naa karaŋ naa competitionoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, n naata dookuu competitionoo la, aniŋ moo kende competitionoo. I la wo moo kendoolu palaasoolu dii i la. Mennu ye i kanu, i be lafiriŋ i la saama la, i be lafiriŋ patiyoo la, i be lafiriŋ bankoo la. Palaasoo dii i la, i niŋ wolu le ye keloo ke fo n futata bii to. Bari niŋ ŋa ɲiŋ fo, i si naafikoolu moyi, i ye i la kumoolu faliŋ, i ye kumoolu yelemandi, i ye faani koyoolu duŋ a koto. N ka meŋ bee fo ali ye kunuŋ, bii m maŋ bula mantooroolu kono baŋ? Anduŋ wallahi n si n kali ali ye Ala la ko ɲiŋ mu kuwo kumaasi dulaa le ti. Falindiroo maŋ ke. Allahu akbar. Alamaa ali n so kayira la. Ŋa ali kontoŋ ka ali tentu ka ali jayi. Ali abaraka baake.